สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ hk'aˬ ma kaꞈ awˬ suhˉ g'a ve mehˍ le yaꞈ jaˇ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ, le hk'aiˬ k'ai le naˍ, le awˬ hkawˇ hk'aiˬ k'ai le naˍ. Kaˇ daꞈ laˇ, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ. Gaˬ la peuˬ leh g'a mawˬ peuˬ k'o le, taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ le, teˇ peuˬ hto laˇ mehˍ hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve fan page le. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ le loꞈ la leh g'a ga กดถูกใจ กดติดตาม laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Oˬ le, awˬ hkawˇ toˇ kaˇ daꞈ jaˇ lawˬ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ jaˇ lawˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ le, YouTube hpawˇ le. YouTube hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, นาทีจะเสริม meh ve teˇ g'aˇ le, ได้ยินชัดแจ๋วค่ะ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ mawˇ shu โทรศัพท์ k'awꞈ te loꞈ la maˇ hpehꞈ-oˬ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le, ngaˬ teˇ maˇ laˬ-oˬ mehˍ le, saꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ laˬ-oˬ le. Yawˇ Laˇ hu nyiˉ paˍ le, ngaˬ Laˇ hu naˆ ma le. Yawˇ Laˇ hu nyiˉ le, ngaˬ Laˇ hu naˆ te a ve le, yaꞈ puiˉ le. Laˇ hu nyiˉ Laˇ hu naˆ kaꞈ Laˇ hu teˇ hu-e teˇ yoˬ mehˍ le. Loꞈ la leh g'a ga chehˇ tawˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Teˇ hkui law daꞈ a haˍ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a haˍ le. Laiˉ g'aˇ law k'o, g'aꞈ ca chehˇ ve, ca maˇ mawˬ heꞈ ceˇ le, message hk'aw te loꞈ la ve le. Teˇ hkui hpu piˇ daꞈ a shaˍ le, chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ le. Chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ hkui hpu piˇ daꞈ a shaˍ mehˍ le, nawˬ hui kaꞈ a ciˉ g'a hpu daꞈ a laˇ le. Chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ geh le, nawˬ g'a kaˇ nawˬ g'a mawˬ ve hk'e le, teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ le. Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve le. Pehˬ caˇ daꞈ k'oˆ ve le, hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ pehˬ daꞈ ve naˉ le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ pehˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ mehˍ le. Teˇ peuˬ hpu piˇ a haˍ mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ ehˉ a le. Ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ ehˉ kaꞈ cheuˬ jaˇ awˬ lawn k'oˆ ma chiˇ beuꞈ chi le. Htaꞈ maˍ daˇ ve maˇ ca heˆ mehˍ le. Yawˇ k'oˆ leh, chi beuꞈ lehˬ Facebook hpawˇ teˇ na ve ceˇ mehˍ le, awˬ ha kaꞈ mawˬ, awˬ shehˍ ma kaꞈ mawˬ k'o, nyi ma kaꞈ shaˍ ceˇ le. Chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ technology teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ le daꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ oˇ htaˇ law k'o awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ daꞈ jaw ve kaꞈ chi beuꞈ lehˬ le, awˬ teꞈ teꞈ naˉ le teˇ geh mui a leh naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve hk'e le le, naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve le, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ le. Hkui sheˍ mehˍ le, teˇ hkui sheˍ le, teˇ hkui chehˇ daꞈ haˍ le. Chaw paˇ awˬ paˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ hpu piˇ daꞈ a haˍ mehˍ. Nawˬ mvuhˇ haw kaꞈ tcuhˉ hpui a la cawˬ le a. Yaꞈ puiˉ chi awˬ ngaˬ yehˬ ciˍ yehˬ jaˇ awˬ a lo. Shu naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ hkawˇ heh jaˇ k'oˆ ma yehˬ kaꞈ dawꞈ daꞈ leh le. Mvuhˇ hk'aw chi miˬguiˬ chi k'ehˬ k'ehˬ vuiˬ maˇ g'a leh le. Miˬguiˬ teˇ g'aˇ ve chi chi le chi k'ehˉ chi k'ehˉ te leh yehˬ te chehˇ a leh le. Hk'e k'o shu naꞈ uˉ te heh a la k'o kaꞈ neˇ hui geh awˬ kaꞈ gaˬ la ve le. Hk'e k'o neˇ hui kaꞈ naꞈ uˉ te heh k'o le shu geh awˬ kaꞈ gaˬ e ve le. Chi htaꞈ pa taw yehˬ miˉ ehˉ hu a leh naꞈ uˉ te chehˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ suhˍ chi hkawꞈ chehˇ hk'e chehˇ laˇ awˬ lawn mehˍ le teˇ hkui teˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ 85 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o 89 g'aˇ law le, ngaˇ g'aˇ maˇ heˆ law le, k'awˇ g'aˇ law le. Hk'e k'o gaˬ la awˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ chehˇ haˍ ve kaꞈ na awˬ leh le, teˇ geh mui a leh yuˬ veu laˇ leh daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ geh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn peu lehˬ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le Laˇ huˍ Voice Thailand YouTube hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve mehˍ. สวัสดีครับ le, laiˉ haˉ gaˬ-oˬ le naꞈ uˉ maˇ g'a te daꞈ ve. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ teˇ haˉ ne, teˇ haˉ teˇ maˇ g'a mawˬ daꞈ kaꞈ laiˉ haˉ hk'e le k'ai ve, miˉ a ciˉ ca piˇ la ve law. Le hk'e te leh, sha k'awꞈ geh te leh, hk'e la le, ca hpiˆ ca yaꞈ k'o gu na-e tuˬ ve yaˇ kehˬ naˆ tsuhˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ hpiˆ haꞈ yaꞈ e k'o lehˬ le gu na-e tuˬ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o a meh a yaw kaꞈ sha geh leh le geh piˇ leh k'awꞈ hkeh la law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Facebook fan page hpawˇ ve Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Caˇ lehˬ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e le YouTube hpawˇ lo ngaˬ hui Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui teˇ haˉ le le mawˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le teˇ haˉ le le, shiˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi le hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo taˇ luˇ piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le, saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ law mehˍ le. Suhˉ peuˬ awˇ nyi ha pa suhˉ, ha pa suhˉ maˇ heˆ mehˍ le. 16 nyi gaˬ law. Yaꞈ nyi chaw laiˉ g'aˇ dawˇ law jaˇ ve awˬ nyi ceˇ k'oˆ ma teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o dawˇ law a ve hk'e le biˇ la kuiˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o dawˇ a ve teˇ ceuˬ leh g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o yaꞈ puiˉ shaˍ piˍ caˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o shaˍ piˍ caˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shaˍ tcuhˇ peuˬ a ve caˇ ve, shaˍ piˍ caˇ ve, shaˍ kuˉ peuˬ lonˉ maˇ jaˇ maˇ hkui te caˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o peuˬ laˬ taˉ htaˇ hk'e le naˍ hpiꞈ ceh caˇ ve yoˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ chi miˉ hteꞈ pa kaꞈ pawˍ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o hk'e chi miˉ hteꞈ leh pa kaꞈ pawˍ le. A lo yaꞈ nyi โทรศัพท์ haꞈ maˇ tawˍ le. Chi miˉ hteꞈ pa kaꞈ pawˍ gaˬ laˇ-oˬ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hto feu laˇ ve le g'a kaˇ k'ai peuˬ ve yoˬ le. A nyi htaˇ feu a k'o yaꞈ nyi kaꞈ gaˬ e law le vaiˇ jaˇ mehˍ le chi beuꞈ mawˇ feu daꞈ ve kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ saꞈ ca hkaˇ bon a le ngaˬ huiˉ ma kaꞈ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ a tcuhˉ pehˍ piˇ a le. Hk'e k'o laꞈ naw peuˬ ehˉ chaw awˬ na hpawˇ teˇ juˆ taˇ laˇ le. Awˬ na hpawˇ juˆ taˇ laˇ k'o mehˆ hpfuhˇ k'ehˆ hk'aˬ hk'e le saꞈ ca hkaˇ bon a tcuhˉ teˇ maˍ piˇ a, k'ehˆ teˇ maˍ piˇ a. K'ehˆ te a. Nawˬ ve k'ehˆ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o laꞈ naw peuˬ hawˉ juˆ, hk'e k'o laꞈ naw hawˉ juˆ yaꞈ laˇ k'o mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e le. Meuˇ behꞈ k'ai ve hk'aˬ hk'e le meuˇ behꞈ te a nyi. Ngaˬ meuˇ behꞈ maˇ te puiˉ ngaˬ awˬ kuˬ hawˍ mehˆ k'o. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ le nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ le laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ feu taˇ laˇ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ a ma a ma yuˬ veu laˇ taˍ ve le naˍ saꞈ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn le, awˬ lawn te lawˬ k'o nyiˇ lawn te lawˬ k'o ngaˬ hui Covid 19 le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hk'a peu-eˬ te leh Htaiˇ miˬ Ceˇ maiˍ Ceˇ haiˇ le, te leh hk'e Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw ve, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi hpehꞈ chehˇ ve le, caˇ laˇ yuˬ g'a taˍ ve, yonˍ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Peuˬ taˇ k'o kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve kaꞈ laiˉ law cawˬ law le. Daꞈ ve liꞈ sa taˇ miˬguiˬ liꞈ maꞈ hpawˇ caˉ daꞈ ve kaꞈ cawˬ leh le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve kaꞈ cawˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ le teˇ law ehˉ yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ naˉ le. Hk'e k'o le awˬ lawˉ peu teˇ law htaꞈ ngaˬ hui taˍ loꞈ e yoˬ le. Awˬ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh hpehꞈ k'ai chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve lehˬ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve lehˬ, 60% taˍ leh 70% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi le saˍ caˬ hkaˇ bon a Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'aˬ ma law le. Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e yawˇ awˬ hawˉ teˇ taw chi nyiˇ paˉ cawˬ ve le. Teˇ paˉ awˬ hk'e ngaˬ hui ฝั่งอันดามัน tehꞈ k'oˆ ve, nyiˇ paˉ teˇ paˉ law k'o ฝั่งอ่าวไทย k'oˆ ve naˉ. อันดามัน hpawˇ chi teˇ ha ve 40% cawˬ ve ceˇ mehˍ le. อันดามัน chi hk'awꞈ hpawˇ le k'oˆ k'o awˬ hk'e ระนอง ตรัง leh สตูล le. Hk'e k'o awˬ hk'e ฝั่งภาคใต้ ฝั่งอ่าวไทย le, อ่าวไทย hpawˇ k'oˆ law k'o awˬ hk'e Htaiˇ chaw ve laˇ tsuhˇ hpawˇ naˉ. Oˇ hpawˇ law k'o awˬ hk'e teˇ ha ve 40% yoˬ law. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ hk'e k'o เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ปัตตานี ยะลา leh นราธิวาส le. Chi nyiˇ hpawˇ yoˬ le. Hk'e k'o peuˬ aˉ k'o kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le, 70% law le. Hk'e te leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 70% le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ 70%, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 70% law le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 70% behˬ hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le naˍ. Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw chi hk'e จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก leh เพชรบูรณ์ law mehˍ le. จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ le. Teˇ kaꞈ teˇ te awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh shawˉ pawˍ 20 nyi taˍ, 17 nyi taˍ leh 20 nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le 40% taˍ leh 60% ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh 21 nyi taˍ leh 22 nyi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ mehˍ saˍ caˬ hkaˇ bon. 60 te leh 80 k'awˇ law i ve 60 k'oˆ chehˇ ve le. Maˇ awˬ ve lehˬ 80 naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ ve le ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ te kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ k'o mvuhˇ haw kaꞈ hehnˇ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ naˆ mvuhˇ kehˬ te chehˇ ve le. Teˇ hkui k'o mvuhˇ naˆ mvuhˇ yeˬ laˬ le, teˇ hkui k'o mvuhˇ cha baˆ lehˬ mvuhˇ naw ma kehˬ lehˬ te aˉ k'o le yaꞈ nyi lehˬ, ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ te awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le, awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na hpawˇ cawˇ ve le awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ awˬ hawˉ hpawˇ naˉ le, อำเภอแม่สอด le จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ ceˇ. Yaꞈ k'aw แม่สอด te leh จังหวัดตาก chi awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le saˍ caˬ hkaˇ bon mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh, kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ le iˉ kaˆ biˇ chiˇ veu leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve ceˇ. Jaˇ mehˍ le. Chi ve nyi k'o hk'aw hk'oˆ chaw chehˇ kuiˬ le. Hk'aw hk'oˆ chaw ve chehˇ kuiˬ hk'aˆ law le. อำเภอแม่สอด teˇ taw ceˇ le, จังหวัดตาก naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve nehˬ le, hk'aˆ hk'aw kaꞈ luˉ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ le iˉ kaˆ biˇ sheˆ leh, hk'a caweh luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ law le. Mvuhˇ awˬ le อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก hpawˇ naˉ le. A mehˍ haˉ taˇ hkui taˇ hkui g'awˬ laˬ le, yaꞈ shawˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ laˬ leh maˇ puiˉ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ le hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve naˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ บ้านห้วยยะอุ ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. ยะอุ le หมู่ 10 ตำบลด่านแม่ละเมา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le mawˬ g'a taˆ hpaw ve le, miˬ kaꞈ paˆ ve law mehˍ le. Le miˬ paˆ ce la ve ceˇ le. Yaꞈ k'aw paˆ e ve, chaw kaˇ yaꞈ k'aw le mvuhˇ hawˉ paˆ keu ve le. Awˬ hawˉ k'o hk'aˆ k'awꞈ cawˬ a leh le, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ na awˬ chehˇ a leh mvuhˇ hawˉ miˬ paˆ keu ve naˉ le. Luˬ ve siˆ ve hk'a caweh g'a hpfuhˇ maˇ law mehˍ le. Yehˬ le, yehˬ kaꞈ teꞈ ve le chi kaꞈ mvuhˇ awˬ naˉ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ cawˇ ve naˉ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ a laˬ hk'e 29 จังหวัด hk'a dehꞈ gu hehˇ aꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o iˉ kaˆ htuꞈ k'ai la tuˬ ce mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le, teˇ nyi pun teˇ nyi le a naˍ โควิด caˇ laˇ kaꞈ, teˇ nyi le le kaꞈ le awˬ suhˉ awˬ suhˉ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh สาระจากคำโบ รายงาน laˇ ve awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด awˬ lawn htaꞈ teˇ geh na k'ai sheˍ. Le chi awˬ hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le โควิด 19 ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ leh teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ le. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 13,000 leh awˬ hk'e 897 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve law le. 13,897 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la ve chaw k'awˇ g'aˇ tiˉ law le. Htawnˍ g'aˇ, htawnˍ yaˇ le, 394 g'aˇ hk'e hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo teˇ tehꞈ g'a ve law. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ le, 1,433,237 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve caˇ laˇ le, a naˍ pehˇ daꞈ k'ai-o ve caˇ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi gu na-e ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi, yaꞈ nyi leh yaꞈ nyi chi awˬ hk'e tehˆ g'a ve leh awˬ hk'e gu na-e g'a ve kaꞈ hk'a ma ma-e la ve le. Gu na-e ve chi awˬ hk'e 13,527 g'aˇ yoˬ ce le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw suh ve awˬ hk'e 188 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 188 g'aˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ ca nyi ve teˇ htaˇ le chaw suh ve kaꞈ suh maˇ jaˇ law mehˍ le. A laˬ hk'e 15,000 hk'e gaˬ law mehˍ le. 14,859 g'aˇ gaˬ law. K'oˆ gaˇ ve awˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o caˉ leh teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo vaccine g'a juˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. Vaccine hk'a peu-eˬ ve chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 42,477,514 g'oꞈ hk'e g'a juˇ law le. Hk'e k'o, teˇ g'oꞈ g'a juˇ ve le. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ, teˇ g'oꞈ g'a juˇ ve chi awˬ hk'e 316,107 g'aˇ yoˬ. Suhˍ g'oꞈ yoˬ le. Suhˍ g'oꞈ k'o suhˍ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e nyiˇ g'oꞈ ve chi awˬ hk'e, nyiˇ g'oꞈ g'a ve chi le aˉ nyi htaˇ le, 512,727 g'aˇ yoˬ ce mehˍ le. Hk'e te leh hk'e shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a ve kaꞈ 1,578 g'aˇ cawˬ law le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e โทรศัพท์ laˆ laˇ maˇ taˇ sheˍ mehˍ le. Ngaˬ awˬ viˉ laˆ laˇ maˇ taˇ mehˍ, haꞈ laˇ maˇ g'a, maˇ te le, maˇ g'a law mehˍ. Yaꞈ puiˉ ถ่ายทอดสด te leh โทรศัพท์ yehˇ leh ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ leh le. สาระจากคำโบ ve โทรศัพท์ นัมเบอร์ htaꞈ taˇ te loꞈ la laˇ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui โทรศัพท์ yehˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o haꞈ laˇ maˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o สาระจากคำโบ yaꞈ nyi chi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ kaꞈ a lo lo hkui tcuhˉ kaꞈ nyuˇ-e k'ai le caˇ laˇ awˬ moˍ a k'o le, teˇ geh na sheˍ le สาระจากคำโบ yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Ceˇ maˬ ve k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn k'o hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve 126 g'aˇ cawˬ law. 126 g'aˇ ceˇ. 126 g'aˇ mehˍ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve pawˇ a lawn k'o, 7,685 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ 7,685 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le gu na ve kaꞈ 6,996 g'aˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw 581 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw suh ve maˇ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ naˬ jaˇ ve nyiˇ hk'oˆ nyiˇ ehˍ ve nyiˇ g'aˇ cawˬ law le. Ceˇ maˬ ve hk'e k'o chaw suh ve caˇ laˇ awˬ suhˉ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ piˍ hk'aˇ suh ve 38 g'aˇ, 38 g'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le a naˬ โควิด tehˆ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ hk'aˬ ma naˉ, 126 g'aˇ, 126 g'aˇ le maˇ jaˇ ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ laˇ htaˇ hkehˇ laˇ-oˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ 10, 20 g'aˇ kaꞈ le hpehꞈ-oˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi teˇ pawˆ le maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo le caˇ laˇ chi ma ma awˬ ha g'aˇ hpaˆ k'awꞈ taˆ laˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le 126 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve chi le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve le k'oˆ k'o le chi teˇ hkui a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ maˇ jaˇ ve chi le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo บริษัท teˇ kaˬ le frozen food k'oˆ ve le, chi kaꞈ a hpuiˇ saˍ sa awˬ hk'aw lo yoˬ le สาระจากคำโบ mehˆ coˇ k'ai kuiˬ le, mehˆ coˇ tehˆ kuiˬ แม่แฝก teˇ hk'aˇ yoˬ mehˍ le. บริษัท lonˉ uiˍ jaˇ ve โรงงาน hpehꞈ ve le. โรงงาน chi teˇ maˬ le, maˇ jaˇ ve naˉ. CM k'oˆ ve CM le, CM k'oˆ k'o hk'e เชียงใหม่ Frozen Food k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te ve โรงงาน teˇ maˬ hpehꞈ ve uiˍ jaˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ kaˇ ciˉ ciˉ hpaˍ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ paˉ kaꞈ hk'a leh tehˆ kuiˬ a ma teˇ g'aˇ hk'a te mawˬ hk'e kaꞈ kaˇ awˬ te chehˇ sheˍ law k'oˆ ve. Hk'e k'o le, maˇ hoˆ baˬ heˆ บริษัท chi teˇ maˬ le. Hk'e nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi teˇ kaꞈ 89 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o te leh le บริษัท chi ve awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ ve tehˆ g'a oˬ ve naˉ le chi teˇ hkui le, hk'a peu-eˬ 226 g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ. Kanˉ te paˍ geh awˬ tehˆ g'a ve le. Yawˇ kanˉ te paˍ kanˉ te la a naˍ k'awꞈ g'a veu laˇ k'o yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ pfuhˇ loꞈ e k'o, caˇ htaꞈ caˇ k'awꞈ pehˉ g'a maˇ ve naˉ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui le บริษัท chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh a naˍ tehˆ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ 226 g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ. Chi teˇ hkui yawˇ jehˬ awˬ kaꞈ to tcuh ve law le บริษัท hk'aw, บริษัท coˇ ve a chehˇ leh hk'e พนักงาน teˇ hpaˍ law k'o coˇ kaꞈ chehˇ leh hk'e te tehˆ ve law le chi teˇ hkui 14 nyi. Hk'e k'o le nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ chi kaꞈ a lo chi kaꞈ le เมายำคาเฟ่ Detail เมายำคาเฟ่ chi kaꞈ le caˇ kuiˬ saiˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve naˉ le maˇ oˬ ve awˬ hawˆ ve awˬ caˇ tuˬ le. Laiˉ ceuˬ cawˬ law le saˍ piˍ saˍ hawˆ ve laiˉ ceuˬ ยำ ve le oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ hpawˇ ve law le saiˍ chi kaꞈ เมายำคาเฟ่ leh DK Metal Sheet ceˇ mehˍ le shu hpu ma k'oˆ caˇ htaꞈ caˇ ve le yawˇ caˇ htaꞈ caˇ te laˇ leh เมายำคาเฟ่ ve a teˇ pawˆ caˇ leh hk'e yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw ve chaw a teˇ pawˆ k'awꞈ pfuhˇ piˇ ve. Hk'e k'o oˇ ve yawˇ yehˬ k'a chaw chi awˬ kanˉ k'awꞈ te ve DK Metal Sheet ceˇ mehˍ le. DK Metal Sheet chi hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ cawˬ teˇ maˇ suhˍ le nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o shaˍ naꞈ maˇ suhˍ hk'e k'o, oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ 11 g'aˇ law mehˍ le. 11 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Peuˬ taˉ leh shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o le mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ lonˉ le Center Fest awˬ hk'aw lo yehˬ k'a hk'aw kaꞈ a lo teˇ nyi le le kaꞈ tehˆ g'a chehˇ leh a nyi htaˇ kaꞈ awˇ g'aˇ tehˆ g'a ve yaꞈ nyi tuˉ k'o nyiˇ g'aˇ law le. Maˇ mehˇ heˍ law mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh เทศบาลตำบลสันกำแพง hpawˇ kaꞈ le teˇ nyi le le kaꞈ tehˆ g'a chehˇ ve le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ heˆ ceˇ. Hk'e te leh chi saˍ puiˉ caˇ kuiˬ saiˍ ceˇ k'oˆ ma ร้านลาบริมทางแม่โจ้ อำเภอสันทราย chi awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le. อำเภอสันทราย ceˇ k'oˆ lehˬ, แม่โจ้ แม่โจ้ ceˇ ร้านลาบริมทางแม่โจ้ อำเภอสันทราย kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค le อำเภอสันทราย awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ ceuˬ teˇ nyi le le tehˆ g'a chehˇ lawˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le yehˬ k'a hk'aw le ตำบลสันกลาง อำเภอสันกำแพง hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ. A lo chi teˇ ceuˬ chi awˬ meh bvuhˬ ve สันกำแพง leh สันทราย law mehˍ le. สันกำแพง leh สันทราย law le. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi kaꞈ daꞈ The Thai The Thai Movement ย่านเจ็ดยอด hpawˇ kaꞈ le shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh chi awˬ kawˍ saˇ kanˉ ga caˇ kuiˬ awˬ ceˇ mehˍ le หมู่ 1 ตำบลสหกรณ์ อำเภอแม่ออน nyiˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh peuˬ laˬ taˉ htaˇ a naˍ hpehꞈ ve chaw htaꞈ g'a caˉ g'a dawꞈ daꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ aˉ leh a naˍ k'awꞈ pehˉ g'a veu laˇ ve awˬ shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui a naˍ pehˉ g'a veu laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ ca maˇ g'a heꞈ ve nyiˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh le ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve chaw kaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ, hiˉ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ awˬ suhˉ naˉ le 126 g'aˇ tehˆ g'a ve chi le. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti yoˬ le. Shaˍ caˬ hkaˉ bon ceˇ haiˉ hpawˇ ve chi nyiˇ maˬ ve a, oˇ ve tehˆ a ve a maˇ yuˬ laˇ leh awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ ve kaꞈ ciˉ k'oˆ maˍ piˇ tcuh gaˇ ve le. Teˇ chi maˇ heˆ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ ve a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ le. Ceˇ haiˉ ve hk'e yaꞈ nyi 18 g'aˇ, 18 g'aˇ hk'e k'o hk'e, 18 g'aˇ ve chi hk'e ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo 17 g'aˇ g'a ve ceˇ hk'e te leh, ต่างจังหวัด lo k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ le. Hk'e k'o 18 g'aˇ k'awꞈ pawˇ ve pa taw ceˇ haiˉ kaꞈ 3226 g'aˇ gaˬ mehˍ le. Ceˇ haiˉ kaꞈ 3226 g'aˇ gaˬ oˬ le. A suhˉ htaˇ law k'o ceˇ haiˉ chi 100 kaꞈ maˇ gaˬ hehˉ dawˇ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui ceˇ haiˉ ve, hk'e k'o ceˇ haiˉ ve 3226 g'aˇ hk'e k'o 2890 g'aˇ chi awˬ gu na-e ve ceˇ mehˍ le. Ceˇ haiˉ Hk'e k'o hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 300 leh teˇ g'aˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ hehˉ chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ suh law. Chaw suh ve k'oˆ laˇ k'o ceˇ hehˉ chi taˆ la maˇ jaˇ mehˍ le ceˇ mehˍ. เปอร์เซ็นต์ ca k'oˆ daꞈ k'o naˉ, ceˇ mehˍ chi awˬ hk'e a suhˉ htaˇ kaꞈ 38 g'aˇ tiˉ te, teˇ hkui kaꞈ 38 g'aˇ tiˉ heˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ hehˉ 35 g'aˇ gaˬ mehˍ le, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh leh. Hk'e k'o 18 g'aˇ ve chi hk'awꞈ hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ nyi sheˍ le ve teˇ hpaˍ. Naˍ baꞈ teˇ lehˬ อำเภอแม่สาย yoˬ law mehˍ le. อำเภอแม่สาย chi awˬ hk'e 12 g'aˇ tehꞈ maˇ cawˬ ve law le. 12 g'aˇ. Chi htaꞈ pa taw leh อำเภอแม่สาย chi naˍ baꞈ teˇ chehˇ ve chaw naˍ maˇ jaˇ ve. Hk'a peu-eˬ ca k'oˆ laˇ k'o hk'e 648 g'aˇ gaˬ la le จังหวัด chi awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o อำเภอเมือง อำเภอเมือง chi teˇ g'aˇ k'awꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. อำเภอเมือง kaꞈ caˇ laˇ maˇ mehˇ chiˆ heˆ mehˍ le, teˇ g'aˇ k'awꞈ teˇ g'aˇ laˇ ve pa taw leh 447 g'aˇ yoˬ le. อำเภอเมือง hk'aw hk'e k'o shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ la k'o อำเภอแม่จัน le. อำเภอแม่จัน chi teˇ nyi le le teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o nyiˇ g'aˇ oˇ hk'e ca cawˬ chehˇ ve le. Maˇ mehˇ chiˆ le. Hk'e k'o hk'e awˬ nu ve teˇ kaꞈ อำเภอ la k'o อำเภอพญาเมงราย tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh hiˉ kaꞈ ceˇ, awˬ nu teˇ kaꞈ la k'o hk'e อำเภอเวียงชัย อำเภอเวียงชัย kaꞈ teˇ g'aˇ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e awˬ kaˍ awˬ nu taˍ ca vaꞈ chehˇ leh hk'e k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la leh naˆ chiˆ k'awꞈ gu la ve teˇ g'aˇ hk'e te leh ต่างประเทศ ve kaꞈ k'awꞈ la ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ law le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ hehˉ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. Ha lehˬ tuˬ cawˬ ve awˬ ngaˬ hui meh faˉ loˬ leh meh suhˍ ve paˍ paˇ awˬ maˇ cawˬ law le. Chi kaꞈ le ceˇ hehˉ hpawˇ teˇ nyi pun teˇ nyi le a naˍ โควิด tehˆ g'a chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˇ si awˬ lawn a ciˉ k'oˆ a nyi shaˍ le shaˍ chi hk'a bawˬ a yaꞈ sheh hk'aˬ nyiˇ laˬ g'aˇ juˇ naˉ nawˬ k'oˆ ve 40 leh awˬ hk'e 40 laˬ hpaˆ le, 42 laˬ awˬ sehˉ g'aˇ hpaˆ hk'e g'a juˇ piˇ k'ai peuˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, naˆ tsuhˇ vaˇ si kaꞈ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ g'aˇ hteꞈ yuˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui yuˬ loꞈ la chehˇ ve le, Sinovac kaꞈ g'aˇ hteꞈ loꞈ la maˇ chehˇ-oˬ, Astra kaꞈ loꞈ la maˇ chehˇ-oˬ, Pfizer kaꞈ gaˬ la-oˬ ceˇ le, Moderna kaꞈ le, 10 ha pa law k'o le, g'a juˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, Moderna kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Sinopharm kaꞈ teˇ maˬ law le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aˇ le hk'aˬ hk'e cawˬ le shaˍ chi hk'a bawˬ a. Teˇ hk'aˇ le, chi teˇ hkui juˇ chehˇ ve awˬ lawˉ teˇ g'oꞈ Sinovac le chaw mawˇ naˉ le, peuˬ leh nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ Astra, yawˇ hk'e te hkawꞈ juˇ chehˇ ve le. Peuˬ aˉ leh le, peuˬ laˇ htaˇ Sinovac nyiˇ g'oꞈ juˇ a ve law k'o teˇ pawˆ Pfizer maˇ heˆ kaꞈ le, Astra teˇ g'oꞈ shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ juˇ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, Pfizer k'oˆ ve le naˆ tsuhˇ vaˇ si teˇ hpaˍ juˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ peuˬ a laˇ k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chi kaꞈ hpaw hpehꞈ ve naˉ, hpaw a laˇ k'o hkehˉ chaw loꞈ la k'o le g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve kaꞈ daꞈ la ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui liꞈ henˇ cawˇ yehˬ รัฐบาล ve maˇ k'oˆ, เอกชน hpawˇ kaꞈ le, yaˇ ehˉ a shaꞈ 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ awˬ hk'aw ve teˇ moˍ htaꞈ le, naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ la mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ meh caˇ laˇ keu leh สำรวจ chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ dawˇ maˇ chehˇ heˆ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'aˬ hk'e naˍ dawˇ k'o le, vaˇ si juˇ ve kaꞈ le hk'e k'o, awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca g'aꞈ na nyi sheˍ le. Teˇ pawˆ tiˉ maˇ daꞈ maˇ juˆ k'oˆ leh le, teˇ pawˆ tiˉ taˇ tawˆ baˬ k'oˆ ve naˉ le, chaw yaˇ chaw a hkawnˍ chaw le hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a ve maˇ heˆ le. A hkawnˍ g'a htaˇ ngaˬ hui haˆ g'a, a hkawnˍ le g'a htaˇ ngaˬ hui haˆ g'a tcuhˆ yuˬ ve ceˇ. A hkawnˍ chi hpaˍ k'ai laˇ k'o teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ g'aꞈ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Yoˬ laˇ shaˍ ca hkaˇ bvuhꞈ. Hk'e k'o le chi ve kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaˇ si Pfizer le yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 12 hk'awꞈ taˍ leh, 18 hk'awꞈ awˬ hk'aw ve teˇ moˍ htaꞈ juˇ piˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ awˇ laˬ ngaˇ sehˉ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ leh awˬ naˆ tsuhˇ vaˇ si g'a juˇ peuˬ a laˇ k'o le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ 11 ha pa ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hk'a peu-eˬ hpaw hpehꞈ k'ai tuˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ k'o shaˍ ca hkaˇ bvuhꞈ teˇ law cawˬ k'oˆ ma ha lehˬ lawˬ lawˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le, อำเภอเชียงดาว chi kaꞈ le. Chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e k'oˆ naˉ, เชียงดาว chi awˬ hk'e ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ chi awˬ hk'aw lonˉ mvuh jaˇ ve laiˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. ดอยอินทนนท์ k'oˆ ve kaꞈ chaw ca geuˆ paˍ peh jaˇ. ดอยอ่างขาง k'oˆ ve kaꞈ chaw ca geuˆ kaꞈ paˍ peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ k'aw hpuiˇ awˬ cawˬ leh maˇ vuiˇ ve ดอยหลวง k'oˆ ve naˉ, nyi sha ve le. Hk'aw nyi sha leh awˬ hk'e suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ kaꞈ cawˬ maˇ leh awˬ hk'e, teˇ ceuˬ le le hpawˇ daꞈ ve chehˇ a ve naˉ le. Oˇ hk'e le ve naˉ, daꞈ ve le. Hehˆ puiˉ hk'aw suhˆ htuiˍ hawˆ htuiˍ daꞈ ve k'oˆ ve le. Suhˆ htuiˍ daꞈ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ a nyi hk'awꞈ peuˬ laˉ ve teˇ nyi hk'awꞈ htaˇ miˬ toꞈ ve dawˆ pehˍ maˇ g'a k'o, nawˬ kaꞈ teˇ k'aoˆ yoˬ mehˍ. Nawˬ kaꞈ yawˇ awˬ laiˉ chi hk'awꞈ gaˬ ve le, aˬ miˍ maˇ toꞈ ve. Hk'e te leh, peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ toꞈ leh, teˇ hkui k'awꞈ daꞈ jaˇ leh hk'e te leh UNESCO le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ hk'e, ดอยหลวง le, nawˬ kaꞈ a hpuiˇ chi dawˇ cawˬ ve mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ ti le. Daꞈ jaˇ ve awˬ ti k'oˆ ve naˉ ne, haꞈ shaˉ tuˬ luˬ jaˇ ve aˬ ma te le k'o, nawˬ kaꞈ chi awˬ hk'e laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ to nuˇ to shaˆ hk'e ve chehˇ kuiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ti k'oˆ ve chi k'o, ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o le, suhˆ htuiˍ lonˉ daꞈ jaˇ ve teˇ ti hpehꞈ heꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, peuˬ laˉ ve 15 nyi htaˇ le, nawˬ Nigeria mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le UNESCO yawˇ hui jeˬ daꞈ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ le, awˬ ti hk'aw lonˉ chi le ดอยหลวง chi awˬ hk'aw lo le, พื้นที่สงวนชีวมณฑลแห่งใหม่ของโลก k'oˆ leh, aˉ yaˇ piˇ ve ceˇ. Awˬ lo meh daꞈ jaˇ le, aˉ yaˇ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi le, ngaˇ awˉ kaꞈ cawˬ ve ceˇ le, chi teˇ kaꞈ law k'o ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le, UNESCO le daꞈ jaˇ ve awˬ ti tehꞈ k'oˆ leh le piˇ laˇ ve naˉ le miˬguiˬ hk'oˆ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ le, chi ve aꞈ kaꞈ shawˍ law k'o ngaˇ kaꞈ teˇ cawˬ heꞈ ceˇ mehˍ le, ngaˇ kaꞈ le. Awˉ kaꞈ oˇ ve hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ cawˬ ve leh leh, yaꞈ ngaˬ maˇ cai laˇ peuˬ le, chi hk'e ceh cai laˇ ve le, shaˍ ca kaˇ bon ngaˬ kaꞈ chi hk'e ceh g'aw laˇ ve le. Awˉ kaꞈ, awˉ kaꞈ chaw peuˬ laˉ htaˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ shawˍ hehˉ le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ tuˉ k'o maˇ shiˍ sheˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, aˬ mvuhˬ teˇ pawˆ ca k'awꞈ g'aꞈ g'aw nyi veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ le จังหวัดเชียงใหม่ le, อำเภอเชียงดาว ve ดอยหลวง chi le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le UNESCO daꞈ jaˇ ve awˬ ti piˇ laˇ ve ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve mehˆ hpfuhˇ k'oˆ ve a laˇ shaˍ ca kaˇ bon awˬ meꞈ awˬ hponˇ le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ le, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tcuhˉ laˇ ve naˉ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ tcuhˉ laˇ ve, daꞈ jaˇ ve k'oˆ leh hk'e awˬ meh piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'e le ve awˬ meh cawˬ law k'o, nawˬ hui Google awˬ hk'aw lo le, Google Map awˬ hk'aw lo ca hpfuhˆ nyi nyi law k'o, chi mehˍ laˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le chi ve ดอยหลวง k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'e k'awꞈ tawˆ la ve le, awˬ meh bvuhˬ k'ai ve naˉ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve daꞈ ve awˬ lawn naˉ le. Hk'e te k'o shaˍ ca hkaˇ bon teˇ pawˆ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve kaꞈ a ciˉ ca k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi shaˍ le. Le, chi beuꞈ nyi haˉ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ le, ありがとう, ありがとう le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai le hk'e k'o, le sa taˇ chi teˇ maˬ kaꞈ ha lehˬ lawˬ lawˬ yoˬ shaˍ ca hkaˇ bon a. Hk'aˬ hk'e le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e shu aꞈ kehˉ chaw mawˇ peh jaˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Chaw mawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ moˍ aꞈ k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ k'o, a shaꞈ 100 hk'awꞈ ve awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chi chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, a shaꞈ 100 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chi awˬ hk'e, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ chaˍ nyi nyi leh, yaꞈ nyi gaˬ ve ceˇ caˇ laˇ chi le hk'aˬ ma le. 86,500 g'aˇ cawˬ lawˇ ceˇ. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ a shaꞈ 100 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve 86,500 g'aˇ cawˬ ve lawˇ ceˇ. Maˇ caˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ chi kaꞈ maˇ jaˇ laˇ k'o kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ e law k'o hk'e, pa haˉ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ puiˉ ve naˉ. Chi le miˬguiˬ hk'oˆ lo awˉ lawˉ teˇ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o hawˉ hk'aˆ paˍ chi yaˇ miˇ ma kehˉ maˇ ve law ceˇ mehˍ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ ciˇ ma ve ceˇ. Hk'e k'o Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chi le yawˇ hui k'oˆ ve le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chaw awˬ suhˉ daꞈ daꞈ ve maˇ g'a veuꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui k'oˆ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ g'a caˇ ve ceˇ. Hk'e k'o Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chi le yawˇ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ a yiˇ yuˬ jaˇ. K'o hk'a dehꞈ shawˍ caˇ ve hk'aˬ hk'e te caˇ k'o chehˇ sha ve a le, a yiˇ hk'a dehꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha puiˉ ve le. Co zuhˬ ha zuhˬ ve k'oˆ ve le. Caˇ ve chi shaˍ tiꞈ te cawˇ lo le ngaˬ hui kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ teˇ hkehˇ caˇ ve kaꞈ a ciˉ ma k'awꞈ bawˆ daꞈ k'o nyiˇ hkehˇ kaꞈ k'awꞈ vaˇ k'o shehˆ hkehˇ k'awꞈ k'ai ve le. Naˍ hpiꞈ kaꞈ mehˍ le ve g'a k'awꞈ caˇ, shaˍ piˍ ve kaꞈ g'a k'awꞈ caˇ, a lo k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ le ngaˬ hui. Nyi haˉ ve le caˇ tuˬ caˇ leh mehˍ jaˇ ve ceuˬ jaˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ bon maˇ cawˬ ve le. KFC ceˇ, French fry ceˇ mehˍ le, McDonald ceˇ laiˉ ceuˬ cawˬ le chi teˇ hpaˍ chaw le maˇ oˬ ve ไขมันทรานส์ le. Ngaˬ hui แป้ง teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve naˉ le. Hk'e k'o caˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ daꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui g'aˆ shaˍ vaꞈ shaˍ chi awˬ hk'e บริษัท hu teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yawˇ naˆ tsuhˇ yehˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ dawˇ nyi mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ la k'o ngaˬ hui g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ ve teˇ ha g'oꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ ve teˇ ha g'oꞈ chi naˆ tsuhˇ yehˇ ve tiˉ yoˬ le. Ca nyi nyi k'o naˉ, hk'e k'oˆ gaˇ ve, vaꞈ hu paˍ, g'aˆ hu paˍ, nuˇ hu paˍ le, บริษัท lonˉ ve naˉ, บริษัท lonˉ oˇ hk'e ve law k'o hk'e, naˆ tsuhˇ yehˇ ve tiˉ tiˉ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui heh ngeuˇ muiˬ caˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˇ hk'a shuˍ shuˍ naˉ, hk'e k'o yawˇ hk'a shuˍ yoˬ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui g'aˆ shaˍ hk'e ve vaꞈ shaˍ hk'e meuˇ hk'aw ve chi teˇ hpaˍ le, yawˇ hui บริษัท lonˉ ve hu a ve law k'o hk'e, naˆ tsuhˇ kaꞈ g'a caˇ chehˇ ve k'o ngaˬ hui le. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ le, nawˬ nyi nyi sheˍ le, g'aˆ kaꞈ le haˆ haˆ uiˍ e tuˬ ve naˆ tsuhˇ g'aˇ hteꞈ juˆ keu ve le. Hk'e kaꞈ vaꞈ kaꞈ yoˬ leh hk'a dehꞈ chu leh awˬ shaˍ daꞈ tuˬ naˆ tsuhˇ g'aˇ hteꞈ juˆ keu ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ g'a caˇ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, naˆ tsuhˇ สารเคมี maˇ chaweh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo g'a g'awˆ tehꞈ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ a ve mehˍ le. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'o hk'e hk'aw moˍ yaˇ k'oˆ ve le, chaw k'awꞈ peꞈ ve, vaꞈ shaˍ caˇ hk'e caˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ meuˇ hk'aw chaw teˇ hpaˍ k'o maˇ caˇ mehˍ, maˇ te leh k'o naˆ tsuhˇ chaw teˇ juˆ keu ve le, k'awꞈ peꞈ a le. Chi pa taw leh hk'e naˆ tsuhˇ kaꞈ k'aˉ naˍ hk'e k'o naˉ yawˇ k'oˆ le. Hk'e k'o g'aˆ kaꞈ yoˬ le, awˬ g'u maˇ g'u tcuh gaˇ kaꞈ le, awˬ g'u g'u tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te tcuh ve, naˆ tsuhˇ g'aˇ hteꞈ caˍ ve le, uiˍ la tuˬ a haˉ teˇ hpaˍ caˍ ve le. Hk'e k'o meuˇ hk'aw hpawˇ g'aˆ shaˍ vaꞈ shaˍ caˇ caˇ k'o kaꞈ a haˉ kaꞈ nyuˬ k'oˆ maˇ shaˍ ca kaˇ bawˇ a, caˇ k'ai caˇ la nyuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ leuˆ caˇ tuˬ maˇ cawˬ naˉ, a ma te leh k'oˆ le hu kuiˬ awˬ te maˇ cawˬ le. Meuˇ hk'aw chi awˬ hk'e leuˆ caˇ maˇ g'a le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. G'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw chi nehˉ maˇ te caˇ law k'o hk'e shu mawˇ vuiˬ caˇ teˇ k'o, ca shawˍ nyi law k'o lehˬ le, hk'a dehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le a shaꞈ maˇ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ law mehˍ shaˍ ca hkaˇ bon. Hk'aˬ nyi hk'awꞈ le. 118 hk'awꞈ ceˇ, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ le chi lehˬ le. Chi teˇ hkui le, yawˇ chehˇ a ve Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ viˇ a ma k'oˆ naˉ, Fukuoka, Fukuoka le. Jaˍpaˍ chi awˬ hk'e peuˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 120 k'awꞈ hpaˆ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ moˍ hk'e suh peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui maˇ jaˇ-oˬ ve, 118 hk'awꞈ ceˇ. Hk'e k'o chi kaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ ve hk'a peu-eˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Le chi kaꞈ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn naˉ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn le. Yaˇ miˇ ma law, yaˇ miˇ ma, yaˇ miˇ ma law le 118 hk'awꞈ ve chi yaˇ miˇ ma law le maˇ jaˇ-oˬ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ 111 hk'awꞈ k'oˆ ve law le. Chi kaꞈ le, hawˉ hk'aˆ paˍ ceˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ maˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ 110 hk'awꞈ, yaˇ miˇ ma co a tcuhˉ zuhˬ law neˬ 118 hk'awꞈ k'oˆ law le. Baˇ ve mehˍ le. Yaˇ miˇ ma ve chi awˬ hk'e, yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ chaweh tiˉ taˇ heuˆ ceˇ k'o, a ma te leh k'o, yaˇ miˇ ma chi mawˇ vaiˇ jaˇ ceˇ le. Shu baˇ law g'uiˬ law k'o, mawˇ vaiˇ leh maˇ suh puiˉ k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chaw mawˇ vaiˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma chaw yaˇ paw ve le, yaˇ paw suhˍ g'a tawˆ maˇ ve le. Yaˇ hu ve kaꞈ tuꞈ jaˇ ve le. A ma te leh k'o, yaˇ kawˇ peˍ hk'aw kaꞈ 900 pa g'a k'awꞈ hu ve, teˇ pawˆ k'awꞈ g'a k'awꞈ zuhˆ paw ve le. A lo yaˇ miˇ ma chi awˬ g'aˇ peuˬ jaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ kehˉ. Hk'e k'o hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'a leh haꞈ piˇ cawˇ law le. Awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a te piˇ le. Awˬ ceuˬ kaꞈ te piˇ cawˇ ve hk'e kaꞈ te maˇ taˍ-oˬ k'o, cawꞈ naˍ k'oˆ laˇ k'o cawꞈ hk'a nyiˇ piˇ le. Hkui sheh naˍ k'oˆ laˇ k'o g'a hkui sheh kaꞈ hk'a dehꞈ nyiˇ yeꞈ piˇ le. Yaˇ miˇ ma chi kaꞈ k'aˉ lo kaꞈ maˇ heˆ le le. Hk'e kaꞈ chaw naˍ oˇ naˍ k'oˆ laˇ k'o, a ciˉ k'awꞈ naˍ hk'e jaˇ laˇ k'o te maˇ taˍ-oˬ le. Awˬ ceuˬ te maˇ taˍ-oˬ laˇ. Hk'e k'o le chi teˇ lawn kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Oˇ chi teˇ maˬ yoˬ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn. Gaˬ la tuˬ ve le, laˇ htaˇ ba ve ngawˇ paˍ ma chaw 10 pa k'awꞈ suhˉ taˍ loꞈ-e ve, 900 pa k'o ngawˇ paˍ ma peuˬ-e ve, ceuˬ hk'awꞈ 2564 hk'awꞈ ve ngawˇ paˍ ma chaw chi 100 pa peuˬ-e ve, hk'e k'o 2565 k'o shawˉ 100 pa taˍ ve. Hk'e k'o le กระทรวงมหาดไทย awˬ hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui yawˇ hui jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu ve lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 70 จังหวัด ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Yawˇ hui สำรวจ leh le, miˬguiˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te caˇ chehˇ ve, paˍ maiˉ awˬ hk'aw maˇ geh leh paˍ haˉ maˇ cawˬ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ mvuhˇmiˬ ve hkawˇ hpiˆ htaꞈ maˇ yaꞈ ve, te caˇ chehˇ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ law k'o le, liꞈ maꞈ tawˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ hkawˇ hk'aiˬ k'oˆ ve naˉ, miˬguiˬ ve lehˬ maꞈ โฉนด k'oˆ naˉ, โฉนดที่ดิน le, โฉนดที่ดิน. Ngaˬ ca g'aꞈ nyi nyi chi teˇ hkui ve yaˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ k'oˆ laˇ law k'o, อำเภอกาลยานีวัฒนา teˇ kaˬ leh อำเภอแม่แจ่ม le, leh awˬ hk'e mawˇ yaˇ chaw chehˇ kuiˬ awˬ laiˉ kaˬ laiˉ te ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo naˉ, yaˇ chaw yaˇ chi awˬ hk'e chi teˇ hkui yawˇ hk'aˇ yawˇ อำเภอ aꞈ caˉ daꞈ leh โฉนดชุมชน k'oˆ ve te tawˆ peuˬ law k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw k'oˆ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh yeunˇ g'a tuˬ le, nawˬ Htaiˇ miˬ chaw k'oˆ ve nawˬ Htaiˇ hkawˇ maˇ yaw puiˉ a ma maˇ suhˍ shehˍ te, nawˬ Htaiˇ miˬ chaw k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬ chaw k'oˆ laˇ ve Htaiˇ miˬ ve baˆ g'a cawˬ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ chehˇ ve chaw, ngaˬ miˬguiˬ cawˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ miˬguiˬ cawˬ ve k'oˆ ve shu miˬguiˬ cawˬ meuˇ hk'aw chaw lo miˬguiˬ cawˬ k'o yawˇ lehꞈ maꞈ cawˬ ve le. Miˬguiˬ lehꞈ maꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui miˬguiˬ cawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ laꞈ htaˇ maˇ cawˬ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ lehꞈ maꞈ te tawˆ ve le. Yaˇ chaw yaˇ nuˇ hpawˇ ve chaw te tawˆ peuˬ mehˍ le. โฉนดชุมชน โฉนดชุมชน k'oˆ ve teˇ g'aˇ teˇ k'uˉ teˇ k'uˉ hk'e cawˬ ve, htaˇ beh baˇ hk'e le yawˇ hk'e te cawˬ leh, hk'a lehˬ yeunˇ a ve hk'a lehˬ cawˇ oˇ ve hk'a lehˬ tehˆ leh le, GPS tehˆ leh le, GPS hk'a lehˬ tehˆ leh hk'e yawˇ hui lehꞈ maꞈ cawˬ ve htaˇ beh baˇ hk'e le. Hk'e k'o yawˇ ve chi awˬ hk'e chi teˇ hkui gaˬ leh le, yawˇ hui ve lehꞈ maꞈ oˇ ve chi, chi รัฐบาล hpawˇ ve chaw ga laˇ k'o le, chaw ga ve oˇ hk'e ve k'oˆ laˇ k'o oˇ ve yoˬ a leh awˬ hk'e caˇ kaꞈ, oˇ ve awˬ ta te leh รัฐบาล tawˆ laˇ ve kaꞈ shaˉ k'oˆ leh awˬ hk'e, hk'e le te leh awˬ hk'e, oˇ ve yoˬ a law k'o le, hpu chi ca chiˇ ca ngaˬ kaꞈ ciˉ k'awꞈ sha la ce k'oˆ ve oˇ nuˇ hpawˇ le. Hk'aw hk'oˆ naˉ, k'oˆ gaˇ ve yawˇ hui miˬguiˬ lehꞈ maꞈ yawˇ hui ve hkeh awˬ hk'aw lo yawˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo te tawˆ a ve. Hk'e k'o nuˇ hpawˇ นายอำเภอ teˇ g'aˇ yawˇ hui na g'a le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e te tawˆ peuˬ ngaˬ nyi a ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ teˇ kaꞈ teˇ ti k'o cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ dawˇ k'o chi ve nehˉ hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui รัฐบาล yawˇ hui miˬguiˬ lehꞈ maꞈ le โฉนดที่ดิน piˇ a laˇ k'o ngaˬ dawˇ k'o lo oˇ teˇ moˍ lehˬ shu g'uˇ suhˍ g'a tuˬ yoˬ. Aˬ ma te le k'o yawˇ ve laꞈ htaˇ hk'a lehˬ chaˆ ce jaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ laꞈ htaˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e รัฐบาล hpawˇ ve ป่าไม้ maˇ heˆ k'oˆ le, ป่าไม้ maˇ k'oˆ naˉ อุทยาน maˇ k'oˆ, oˇ ve kaꞈ yawˇ hui kaꞈ อุทยาน chaw kaꞈ ca k'awꞈ tehˆ nyi chi awˬ hk'e, chi teˇ moˍ te ve chi awˬ hk'e yawˇ hui ve hk'a shuˍ te leh, yawˇ ve Htaiˇ hkawˇ k'o เทียบแผนที่ ve le. อุทยาน te ve le yawˇ hui tehˆ ve chi awˬ hk'a ma law aˬ ma te le, hk'a hiˍ k'ai law ceˇ aˬ ma te le k'o, yawˇ hui ve จิสดา k'oˆ le แผนที่ tehˆ tuˬ ve oˇ ve hk'a yuˬ leh tehˆ a ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ nyi a nyi sheˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ oˇ hk'e hk'a dehꞈ te cawˇ le. Hk'e te leh, aˬ ma teˇ hkui shu lehꞈ maꞈ piˇ a k'oˆ laˇ law k'o, oˇ yuˬ leh teˇ pa teˇ paˍ k'oˆ ve le. Hk'e te tehˆ a nyi k'o, tehˆ daꞈ g'a ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ g'a tuˬ ve lehꞈ maꞈ le. Awˬ lawn k'o miˬguiˬ chi le, miˬguiˬ liꞈ maꞈ maˇ cawˬ ceh ceh k'o awˬ hpfuhˇ chi ca hawˇ caˇ, ธนาคาร awˬ ca ta kaꞈ maˇ g'a le. Liꞈ maꞈ maˇ cawˬ k'o le, lehꞈ maꞈ maˇ cawˬ ceh te la, maˇ cawˬ ceh ceh la k'o ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ law k'o shu k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ e kaꞈ shu ve kanˉ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui chi awˬ hk'e, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ ti chi awˬ hk'e, อุทยาน leh ป่าไม้ ve miˬguiˬ aꞈ hk'aw chehˇ ve le. Oˇ hk'e shawˍ la ve le. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi kaꞈ le liꞈ maꞈ cawˬ laˇ k'o awˬ hpfuhˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, miˬguiˬ chi ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o miˬguiˬ maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ a leh shaꞈ ca hkaˇ bu a. Hk'e k'o miˬguiˬ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o รัฐบาล kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi mawˬ leh, gaˬ la tuˬ ve งบประมาณ le, 2565 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ 70 จังหวัด awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te caˇ muiˬ caˇ laˬ ve mawˬ leh le, ป่าไม้ aꞈ maˇ loꞈ e naˉ le. Hk'e k'o, k'aˬ ma k'oˆ naˉ, ป่าไม้ leh อุทยาน อุทยาน maˇ geh ve leh, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ htaꞈ le maˇ yaꞈ ve te caˇ laˬ mawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, miˬguiˬ liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ piˇ a k'oˆ ve law le chi kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ law yoˬ le. Yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve sa taˇ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a lehˬ lawˬ naˍ taˍ le chi ve ประกาศกระทรวงทรัพยากร ve le chi le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ shaꞈ ca hkaˇ bu a teˇ pawˆ lehˬ hk'aw miˉ g'aw ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ hehˉ maˇ heˆ leh nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ caˉ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ chi awˬ hk'aw lo loꞈ e haˍ laˇ. Le, aˬ miˇ haˉ chi awˬ hk'e hk'e a maˇ chehˇ sha te leh maˇ g'a k'oˆ a laˇ ve, aˉ nyi htaˇ chi awˬ hk'e ngaˬ kanˉ te kuiˬ awˬ k'ai a leh, mawˇ teˇ pawˆ ca k'awꞈ taˆ shuˍ piˇ la ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ law caˇ ve mvuh jaˇ awˬ tehꞈ dawˇ leh, hk'e te leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve mawˇ hteˆ peuˬ leh mawˇ taˆ keu leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ video ehˉ kaꞈ k'awꞈ te maˍ laˇ-oˬ mehˍ le, ca g'aꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e hkawꞈ chi hteˆ ceh g'a ve chi teˇ pawˆ le awˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ. A ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui viˉ nyi teˇ hpaˍ taˇ laˇ ve leh awˬ hk'e hpu awˬ piˍ leuˉ-a ve kaꞈ le hk'a peu-eˬ pawˆ k'o, 1500 baꞈ hpaˆ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawˇ vuiˬ leh awˬ hk'e mawˇ hteˆ tuˬ ve le oˇ ve yuˬ ve hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e te leh mawˇ shuˍ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ shawˍ ve chi 12000 hpaˆ k'ai law le awˬ leuˉ, awˬ leuˉ ngaˬ 2000 hpaˆ g'a k'awꞈ hkeu mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a-oˬ ve chaw kaꞈ le yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ tiˉ k'o โทรศัพท์ te laˇ-oˬ le ngaˬ ga laˇ-oˬ mehˍ, g'a-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le hk'e k'o awˬ hk'e ha lehˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ k'o le hk'e k'o chi ve awˬ hk'e Laˇ huˍ po Laˇ huˍ le a shaꞈ caˉ ve le. Chi awˬ hk'e awˬ lawn te lawˬ yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ law teˇ law chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ le ฟ้าทะลายโจร yehˇ ve awˬ lawn le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ baˬ miˇ ngaˬ hui awˬ paˇ miˇ dawꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ paˇ lo dawꞈ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ yoˬ kaꞈ k'awꞈ na laˇ leh ngaˬ kaꞈ video คลิป te ve teˇ hpaˍ yuˬ leh k'awꞈ keu piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e คลิป oˇ ve chi awˬ hk'e na law k'o na g'a law k'o hk'e caˇ ve dawˬ ve chi oˇ ve yawˇ naˆ tsuhˇ suhˍ feu laˇ ve oˇ ve caˇ ve ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ na g'a law k'o awˬ bon g'a ve naˉ. Maˇ heˆ law k'o teˇ g'aˇ g'aˇ k'o nyiˇ suhˍ caˇ ve ceˇ le, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o shehˆ suhˍ caˇ ve hk'e k'oˆ laˇ ve. Hk'e k'o hk'e ngaˬ คลิป video te a laˇ ve oˇ ve nawˬ hui caˉ htaꞈ caˉ te leh feu daꞈ k'ai leh na nyi mehˍ le. Hk'e k'o hk'e oˇ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o chi shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ kaꞈ ngaˬ chi teˇ hkui k'awꞈ vuiˬ teh a ve mehˍ le. K'awꞈ vuiˬ teh leh awˬ hteˆ maˇ g'a hteˆ sheˍ chi pa taw maˇ g'a shuˍ laˇ sheˍ le. Hteˆ peuˬ a laˇ k'o feu a laˇ le. Ngaˬ hui htaiˇ miˬ chaw maˇ g'a piˇ sheˍ mehˍ le. Htaiˇ miˬ chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ na laˇ ve, yawˇ kaꞈ caˇ nyi gaˇ dawˬ nyi gaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui htaiˇ miˬ chaw chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e naˆ chiˇ naˆ yaw teˇ hpaˍ le naˆ chiˇ yehˬ awˬ k'ai ve kaꞈ nga jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e maˇ piˇ laˇ sheˍ le. Naˆ chiˇ ฟ้าทะลายโจร chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve chaw ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh feu piˇ tuˬ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o chi shu hpu taˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ kaꞈ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh taˇ laˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shuˍ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ leh, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e te tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui htaiˇ miˬ paˉ law k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o te-oˬ le, awˇ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ-oˬ ve le peuˬ-oˬ ve. Hk'e k'o oˇ k'awꞈ keu piˇ-a leh kaꞈ te laiˉ g'aˇ law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ te k'awꞈ la leh yawˇ kaꞈ caˇ gaˇ yawˇ kaꞈ baꞈ maˇ cawˬ te chehˇ maˇ cawˬ k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la ve. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ chaw te laˇ maˇ g'a le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ suhˉ k'awꞈ taˇ laˇ paˍ maˇ cawˬ law k'o lehˬ, chi teˇ pawˆ lehˬ awˇ pawˆ teˇ pawˆ ceh tiˉ yuˬ hehˉ mehˍ le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o ngaˬ hui kaꞈ hk'a cawehˇ hui-a, hui kaꞈ hui-a k'oˆ k'o chi teˇ pawˆ ngaˬ kaꞈ a suhˉ htaˇ nawˬ hui a k'oˆ laˇ ve chaw, ngaˬ kaꞈ yaˇ ve yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ lo ga laˇ ve 2000 baꞈ 2000 baꞈ ga laˇ k'o, g'a taˇ laˇ k'oˆ ve chaw oˇ naˆ tsuhˇ k'awꞈ vuiˬ-a te-a ve chaw naˆ tsuhˇ chi awˬ hk'e shu hpu k'awꞈ taˇ laˇ ve a ciˉ k'awꞈ cawˬ maˇ leh, hk'e te yaꞈ nyi ngaˬ oˇ ve anˇ htaˇ oˇ mawˇ shuˍ hpfuhˇ le. Mawˇ shuˍ hpfuhˇ chi 2300 leh awˬ hk'e 38 baꞈ peuˬ law le. Hk'e yaꞈ hk'aˇ ngaˬ oˇ ve kaꞈ 2000 k'awꞈ keu-a awˬ leuˉ kaꞈ ngaˬ g'a k'awꞈ htehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ suhˉ k'awꞈ taˇ laˇ paˍ maˇ cawˬ law k'o hk'e โครงการ a shaꞈ caˉ ve le Laˇ huˍ po Laˇ huˍ chi kaꞈ chi hk'e ceh g'a k'awꞈ jehˇ sheˍ hehˉ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui leh awˬ hk'e haꞈ k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh taˇ ve taˇ piˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ baꞈ maˇ cawˬ ve, shu ga ve aꞈ maˇ g'a ve chi teˇ hkui awˬ pehˇ awˬ pehˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui taˇ laˇ sheˍ law k'o teˇ ngaˬ hui teˇ k'awꞈ haꞈ law haꞈ yuˬ-a ve le. Hk'e te leh caˉ leh k'awꞈ feu piˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ yuˬ laˇ leh le, hk'o ka nyiˇ hk'o ka te peuˬ ve a nyi teˇ nyi oˇ ve kaꞈ hpiˆ dawˇ jaˇ leh, teˇ hkui k'o hawˉ eh a pawˆ loꞈ-e teˇ hkui mvuhˇ cha chiˆ oˇ hk'e te leh, a ciˉ chehˇ haˍ laˇ lo le. A miˉ chi awˬ shaˍ shaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ gehˆ piˇ le teˇ to teˇ le teˇ leh le. Hk'e te leh a ciˉ k'awꞈ hkehˉ yaꞈ puiˉ kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ teˇ lawˬ เปอร์เซ็นต์ maˇ k'ai leh a, shawˉ naˆ tsuhˇ juˆ cawˇ law le. Hk'e te leh hk'e te maˇ te kaꞈ le, shawˉ k'o ngaˬ naˆ tsuhˇ juˆ-e mehˍ le. Nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ gaˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a lehˬ juˆ faˍ le. A ma te leh k'oˆ k'o chi teˇ hkui maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ maˇ g'a juˆ leh awˬ hk'e ca naˬ ca gawˬ leh suh ve ciˉ maˇ lawˬ mehˍ le teˇ hkui le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o caˉ leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw k'ai sheˍ le. Shaˍ ma na hkaˉ pawˆ dawˬ chaw paˇ ve YouTube นาที นาทีจัดซื้อ k'oˆ leh สวัสดีค่ะ ได้ยินชัดแจ๋วเลยค่ะ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ taˍ la le. Daꞈ yuˬ laˇ caꞈ sehˉ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ caˇ-oˬ le, awˬ bon jaˇ le. Hk'e ธงชัย แซ่หยาง kaꞈ laꞈ sheh awˬ ha feu taˆ laˇ lawˬ le. Laꞈ sheh awˬ ha feu taˆ laˇ lawˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e Prochant le, Prochant Menedi kaꞈ naˍ baꞈ teˇ kaꞈ feu laˇ, nyi ma shiˍ awˬ ha kaꞈ feu laˇ lawˬ le. Meh ve chaw kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ ha teˇ g'uiˬ feu taˆ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. ธงชัย แซ่หยาง kaꞈ le. Hk'e k'o, Miˬ miˇ ra ni k'oˆ leh na chehˇ ve mehˍ ce, na chehˇ ve ce le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le, na chehˇ leh awˬ g'a kaꞈ g'a chehˇ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le le. Taˇ leuˬ piˇ le. นาทีจัดซื้อ k'oˆ leh ดีเจคะ อยากจะถามรัฐบาลเยียวยาเด็ก 2,000 ยังไม่ได้เลยค่ะ Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ yehˬ k'o g'a ponˬ mehˍ le. Liꞈ cawˇ yehˬ kaꞈ shehˆ kaꞈ ve mehˍ le ngaˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ shehˆ nyi hiˉ nyi hiˉ ve g'a ponˬ, nawˬ maˇ g'a sheˍ ve k'o le, นาทีจัดซื้อ nawˬ yaˇ liꞈ hiˉ kuiˬ cawˇ yehˬ lo ca caˉ daꞈ e sheˍ le. A ma te le k'o, laiˉ kaꞈ laiˉ te la k'o hk'e cawˇ yehˬ maˇ k'ehˬ ve a pa taw shu awˬ nyi naˆ laˇ ve le, nawˬ ca yuˬ la k'oˆ leh le. Ngaˬ e kaꞈ le, yaꞈ puiˉ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, yehˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ loꞈ la ve, ngaˬ e kaꞈ ha k'aˉ jaˇ le. Ngaˬ e le ngaˬ nyi ma yawˇ yehˬ hk'aw lo iˉ kaˆ loꞈ la ve ce le. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, ngaˬ kaꞈ maˇ g'a ga e piˇ le. Oˬ, g'uˇ suhˍ oˇ vuiˇ kuiˬ teˇ ga k'ai leh awˬ chawˬ awˬ paˇ awˬ maˇ g'a ga hkawˇ nawˇ le. Chi teˇ hkui mawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o daꞈ yuˬ laˇ caꞈ sehˉ k'oˆ leh le, saˍ laꞈ ma-oˬ, saˍ laꞈ naˍ ve hkehˇ la-oˬ laˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ mehˍ teˇ haˉ le le, na chehˇ ve mehˍ, bon naꞈ bon uiˍ jaˇ ce le. Na awˬ na la-oˬ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ a ciˉ ciˉ, a ciˉ ciˉ k'ai k'o yaꞈ puiˉ kaꞈ oˇ ve k'awꞈ caˇ leh, a sheh g'aˇ shaˍ k'awꞈ caˇ oˉ k'oˍ viˇ viˇ ciˉ ciˉ k'ai le. Na bon law k'aw teˇ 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 awˇ maˬ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. A lo ngaˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ kaꞈ liꞈ hk'a lehˬ bvuhꞈ keu law mehˍ le YouTube hpawˇ. Good morning to my brother and my sister ce. Good morning mehˍ le. Ngaˬ viˉ paˍ, ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ viˉ maˬ hui chehˇ kuiˬ le Minnesota teˇ taw law k'o yawˇ hui jehˬ awˬ chi awˬ hk'e mvuhˇ shawˉ caweh ve le. Ngaˬ hui jehˬ awˬ mvuhˇ hpeuꞈ caweh k'o, ngaˬ hui jehˬ k'o good evening le, yawˇ jehˬ awˬ good morning. Maˇ na sheˍ chi teˇ hkui good evening k'oˆ ve le. Maˇ gaˬ sheˍ chi teˇ hkui good night maˇ k'oˆ sheˍ, good evening ce k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e, na bon, chi laˇ caˇ le teˇ g'uiˬ, kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ laꞈ naw awˬ ha teˇ g'uiˬ feu taˆ laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e, nawˬ hpaˇ do kaꞈ le, g'a chehˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. ชาติชัย ปอขุน k'oˆ leh ผมยังไม่ฉีดเลยครับ ce le. Dawˇ chiˆ gaˇ chiˆ leh ca chiˆ le ngaˬ kaꞈ shawˉ k'o juˇ e tuˬ ve yoˬ le. Nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ mehˍ le ngaˬ ve AstraZeneca yoˬ le. Function k'oˆ leh awˬ hk'e DJ สวยมากเลยค่ะ ce mehˍ le. แชร์เสร็จปุ๊บมีคนเยอะดูเยอะมาเลยครับผม ce mehˍ le. OK, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o this k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Peuˬ hkiˬ liˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ ciˉ ciˉ laˬ chehˇ a kaꞈ, hk'e te leh awˬ hk'e gawˬ daꞈ a ce mehˍ le. Hk'e k'o, na kaꞈ k'oˆ leh ได้ยิน ce mehˍ le. พ่อเฒ่าแม่เฒ่าฟังทุกคืนเลยค่ะ แต่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าพิมพ์ไม่เป็น วันนี้หลานอยู่ แม่เฒ่าเลยให้มาพิมพ์ทักทายค่ะ ce le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, maˇ bvuhꞈ puiˉ ve pa taw leh hk'e yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hawehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le bvuhꞈ tcuh kaꞈ bvuhꞈ ve hk'e k'o hk'e, คืนนี้มาฟังดีเจเล่ารายการอยู่หลายๆคนครับ ce le. Mawˇ sheˍ caˍ la k'oˆ leh yaꞈ puiˉ yawˇ hui laiˉ g'aˇ chehˇ leh na chehˇ ve ce mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ k'oˆ laˇ gaˇ ve chaw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi hto loꞈ la maˇ jaˇ le. Messenger hpawˇ te loꞈ la ve maˇ ve yoˬ. Hk'a caweh hk'e k'o Messenger hpawˇ chi kaꞈ, teˇ hkui teˇ hkui teˇ g'aˇ le le haꞈ laˇ maˇ peuˬ le. A ma te le k'o ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve yehˬ k'a hk'aw ve Messenger le caˉ daꞈ chehˇ ve naˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le Thai Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ naˉ, Lahu Voice Thailand hpawˇ maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui awˬ hk'e awˬ meunˍ g'aˇ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te keu laˇ law k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ haꞈ laˇ maˇ taˇ mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ g'aˇ le k'o maˇ k'awꞈ haꞈ piˇ k'o, teˇ hkui teˇ hkui te loꞈ la ve le, lawˬ hkawˉ la ve yoˬ le. Haꞈ laˇ maˇ g'a, a ma te le k'o, kanˉ kaꞈ te cawˇ le, kanˉ ehˍ te cawˇ k'o, awˬ hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui kanˉ te yaˇ law k'o, awˬ hk'e โทรศัพท์ oˇ ve Messenger hpawˇ suh ca haꞈ laˇ maˇ taˇ le. Hk'e k'o, awˬ hk'e liꞈ teˇ bvuhꞈ ka laˇ hpehꞈ a le, awˬ bon jaˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o le, Facebook ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve fan page le, Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le. Suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a kaꞈ na chehˇ ve ce le, ไม่รักขอแค่บอก k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh le, น้ำค่ะ caˬ tiˉ k'oˆ leh, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon awˬ pa awˬ e hk'aˬ kaꞈ lo chehˇ a ve le ce. Awˬ pa awˬ co G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ k'e awˬ mehˍ le. Awˬ e toˉ k'o chehˇ a heˍ le, chaw awˬ pa awˬ keu chehˇ a ve yoˬ, สันทราย awˬ le. สุสนา k'oˆ leh le, ฟังอยู่เจ้า ce le. Le hoiˍ caˬ hkaꞈ awˬ kaꞈ chehˇ a ve mehˍ, teˇ nyi le le teˇ haˉ le le na chehˇ ve ce mehˍ le. Hoiˍ caˬ hkaꞈ hk'aˆ chaw kaꞈ na chehˇ ve ce le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ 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 feu laˇ ve mehˆ yiˍ maˇ k'oˆ le, สมชาย kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Shuˍ huiˉ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ le, liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a maˍ laˇ, saˍ laꞈ teˇ caˇ ce, hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha daꞈ e leh maˇ hpehꞈ e hehˉ le. K'a hpiˇ k'o shu liꞈ hkawˇ yaꞈ laˇ ve awˬ meh loˬ a le, saˍ laꞈ caˬ leh liꞈ hkawˇ yaꞈ laˇ ve le. Liꞈ hkawˇ suhˉ sehˉ na sha jaˇ ve le, hk'a dehꞈ kaꞈ k'a maˇ g'a daꞈ sheˍ. Hk'e te leh a teˇ hkui k'a hpiˇ la dawˇ leh le. Hk'e k'o, mvuhˇ faˉ hpawˇ le, ห้วยป่าไร่ hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce le, awˬ bon uiˍ jaˇ ce le, laiˉ g'aˇ bvuhꞈ laˇ ve, nawˬ mawˇ feu laˇ ve กล่องปลาสุก g'a oˬ ce. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ tawˇ shaˍ gaˇ ve, ngaˬ viˉ ma yaˇ miˇ tehˉ meh ve, ngaˬ viˉ paˍ k'o hehˉ bon meh ve, ma mvuhˇmiˬ chehˇ a ve hk'aw kaꞈ chehˇ a naˍ maˇ shiˍ tawˇ shaˍ paˍ lehˬ, awˬ nyi yaˇ paˍ meh ve yoˬ ce. Ciˇ haiˇ awˬ chehˇ a ve yoˬ. Tawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ k'o, โทรศัพท์ naˍ baꞈ 0614157876 le chi ve htaꞈ ciˉ te laˇ ce mehˍ le. 0614157876 le chi ve htaꞈ a ciˉ te laˇ laˇ ce mehˍ le. A pa caˬ lo San Francisco hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˇ faˆ ma meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh, suhˉ suhˉ ce, Sawˉluꞈ caˬ laˇ k'oˆ leh haꞈ k'aˉ jaˇ saˍ laꞈ-oˬ ce. A caˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ สวัสดีครับ k'oˆ laˇ ve ce le. Yaꞈ puiˉ อยากถามว่าก่อนทุนการศึกษากู้เรียนที่ผ่านมาหลายปี มีคนบอกว่าอาจารย์เคยผ่อนผันยังไงช่วยบอกที ce. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ e mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ cawˬ ve law le, ca caˉ daꞈ e le ธนาคารกรุงไทย htaꞈ hteˇ g'a caˉ daꞈ ve le chi le. Ngaˬ kaꞈ te caw ve yoˬ le, teˇ hpaˍ hk'e k'o hk'e ธนาคารกรุงไทย awˬ k'ai leh ca ปรึกษา le. Hk'e k'o hk'e yawˇ laiˉ hk'aˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui hk'a peu-eˬ maˇ keu g'a law k'o kaꞈ ca caˉ daꞈ e hpehꞈ a ma te le k'oˆ k'o hk'e, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ maˇ g'a te ve le, laiˉ g'aˇ law k'o. Nawˬ ธนาคารกรุงไทย hk'e k'o yawˇ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e cawˬ ve teˇ maˬ law k'o yawˇ yawˇ laˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e yawˇ oˇ ve hk'aˇ paˍ teˇ g'uiˬ le, yawˇ laˇ ve teˇ g'uiˬ oˇ hk'e ve cawˬ. Laiˉ ceuˬ cawˬ nawˬ oˇ kaꞈ ธนาคารกรุงไทย a ca caˉ daꞈ e le. Oˇ kaꞈ hk'e k'o shu เจ้าหน้าที่ chehˇ leh hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te k'ai ve le. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ nawˬ k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ nawˬ hk'a peu-eˬ maˇ na g'a hehˉ le. Chi pa taw leh hk'e ngaˬ ประสบการณ์ตรง cawˬ jaw leh naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve chaw ธนาคารกรุงไทย เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ le k'oˆ piˇ a le, ngaˬ chi ve เงินกู้ กยศ awˬ lawn ca k'oˆ daꞈ la ve tehꞈ k'oˆ leh, chi ve awˬ lawn ca na la ve k'oˆ piˇ, yawˇ hk'a dehꞈ kuˬ mui leh naˉ oˇ te laˇ ve le. K'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o na chehˇ ve mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ sha ve chehˇ sha la-oˬ leh a ceˇ le. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh hk'a dehꞈ nyi maˇ g'a ceˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ lawˬ le laiˉ hpawˇ kaꞈ le. Awˬ lawn hto maˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ piˇ ceˇ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Ngaˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Hko viˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Nawˉ hkiˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ mehˍ ceˇ le, saˍ laꞈ teˇ caˇ-oˬ ceˇ le, nawˉ hkiˉ hpawˇ le. Na chehˇ ve mehˍ, saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ le. Maˇ kaˇ daꞈ-oˬ ceˇ le, yaꞈ puiˉ chaw laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ ceˇ le. Vuiˬ maˍ shaˉ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ haiˉ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ-aw mehˍ ceˇ. Yaꞈ puiˉ lehˬ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon chehˇ sha la-oˬ law, awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ le. Nawˉ hkiˇ-oˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, chi teˇ hkui kaꞈ laˬ chehˇ ve ceˇ le. Ngaˬ hui geh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ mehˍ ceˇ hk'aˬ hpawˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Laˇ huˍ nyiˇ ma ehˉ, Laˇ huˍ nyiˇ paˍ ehˉ, Laˇ huˍ nyiˇ ma ehˉ, paˍ mo hk'aˆ, paˍ mo hk'aˆ, hk'aˆ suhˉ, hk'aˆ suhˉ kaꞈ, hk'aˆ suhˉ hk'aˆ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ awˬ pon daꞈ jaˇ neˬ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ le. Peˍ to yaˇ la hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Naˉ hk'aw na yawˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ maˇ kaˇ ceˇ le, laiˉ maˇ daꞈ law mehˍ ceˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le. Yaꞈ puiˉ haˉ naˍ maˇ g'a k'o shawˆ k'awꞈ na le. Hk'e k'o teˇ law cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve k'oˆ ve cawˬ le. Ngaˬ hui hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ hk'e htaˇ kaꞈ le, taˍ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o Zoom awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, awˬ meh hk'a dehꞈ tcuhˉ bvuhꞈ a laˇ ceˇ le. Awˬ lawn k'o maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve teˇ hpaˍ ca te keu laˇ law law k'oˆ ma le, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh kaꞈ loꞈ la k'o le, video kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw laˇ ceˇ mehˍ le. Zoom le chi awˬ hk'aw loꞈ la k'o le, ไลฟ์สด hpawˇ tuˬ maˇ heˆ naˉ le, oˇ Zoom program Zoom awˬ hk'aw lo loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ law k'o le, bon lawˬ ve bon yehˬ hk'aw mui a leh bon lawˬ ve hk'e le le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve naˉ le, oˇ hk'e hk'a dehꞈ te laˇ ceˇ mehˍ le. Chaw yaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve maˇ heˆ le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e te leh kaꞈ ngaˬ hui nyiˇ taw hk'e pehˍ a ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. ไลฟ์สด te ve kaꞈ nyiˇ taw te ไลฟ์สด laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn teˇ taw lehˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ไลฟ์สด laˇ tuˬ yoˬ le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ taw teˇ taw law k'o, hk'aˇ tcuhˇ pehˍ awˬ ve k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve le, liꞈ hkawˇ k'a leh naꞈ uˉ te daꞈ ve liꞈ hkawˇ, liꞈ hkawˇ a shu bvuhꞈ ve a shu g'awˇ lawˉ taˍ ve chi teˇ g'uiˬ le. Naꞈ uˉ te daꞈ ve k'o naˉ le, hk'aˇ tcuhˇ pehˍ awˬ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve oˇ hk'e ve a k'oˆ chehˇ mehˍ le. Nyiˇ taw teˇ taw law k'o hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, ไลฟ์สด hpawˇ Zoom awˬ hk'aw lo loꞈ la maˇ puiˉ loꞈ la maˇ gaˬ law k'o hk'e ไลฟ์สด hpawˇ le ngaˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ loꞈ la kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e Zoom chi awˬ hk'e ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh tiꞈ tanˇ ve oˇ ve k'oˆ maˍ laˇ dawˇ kaꞈ awˬ yanˇ ciˉ maˇ g'a sheˍ le. Taˇ vaˇ k'oˍ kanˉ te mvuhˇ hpeuꞈ law k'o chaw k'awꞈ te k'o, a ciˉ ciˉ huiˍ laˇ maˇ chi ciˉ ceh le, a shaꞈ a ciˉ gaˬ la-o leh. Chi pa taw leh awˬ hk'e yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ taˇ laˇ k'o teˇ nyi k'awꞈ te keu a laˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui oˇ ve awˬ nyi paˍ Nawˉ hpaˇ do naꞈ, suhˉ htaˇ a pi teˇ g'uiˬ mawˇ lawˬ laˇ ve le. Nawˬ hui k'o awˬ hk'e shu โทรศัพท์ te kaꞈ maˇ haꞈ puiˉ dawˇ leh, awˬ nyi paˍ Nawˉ hpaˇ do ve awˬ feu laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ oˇ ve chi teˇ pawˆ kaꞈ teˇ hteˇ k'awꞈ feu laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e yawˇ jeuˬ ca caˉ daꞈ e le, yawˇ jeuˬ ca yuˬ e le. Nawˉ hpaˇ do jeuˬ ca yuˬ e mehˍ. Hk'e k'o hk'e laiˉ g'aˇ yoˬ le, laiˉ g'aˇ hk'e k'o hk'e laiˉ g'aˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ ve a pa taw teˇ hpaˍ law k'o โทรศัพท์ kaꞈ maˇ cawˬ law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ law k'o hk'e yawˇ hui awˬ vuiˬ g'a te laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e loˍ jaˇ ve chaw jehˇ tehˬ tehˬ gaˬ e ve naˉ, โทรศัพท์ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o htaiˇ hkawˇ kaꞈ teˇ chiˉ maˇ shiˍ a pa taw leh awˬ hk'e saˍ laꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ feu laˇ leh yawˇ hui teˇ caˉ k'awꞈ taˆ piˇ leh awˬ hk'e g'a awˬ mehˍ k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ la ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te laˇ ve le. Yaꞈ nyi htaˇ suhˍ ve suhˍ laˇ ve g'a awˬ mehˍ k'oˆ leh le. Hk'e k'o hk'e chi ve awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ leh Laˇ huˍ hpu taˇ laˇ ve teˇ pawˆ ngaˬ nyi g'a teˇ caˉ le, cuˬ ehˉ tcuhˉ leh hk'e oˇ loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a lehˬ leuˆ a ve dawˇ a ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ teˇ hpaˍ k'o g'a, teˇ hpaˍ k'o maˇ g'a naˉ, a ma te le k'oˆ law k'o, teˇ hpaˍ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ bvuhꞈ a laˇ le. Mawˇ heuˆ gaˇ ve ceh k'oˆ a laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e oˇ ve naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui maˇ te le, ngaˬ naˍ baꞈ teˇ te ve chi awˬ hk'e teˇ maˬ ngaˬ baꞈ maˇ cawˬ leh k'oˆ laˇ ve le. Nyiˇ maˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ chi teˇ hkui yaˇ kaꞈ maˇ jaˇ leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ baꞈ cawˬ a kaꞈ hk'e k'oˆ laˇ leh le, oˇ hk'e te leh 60 g'aˇ leuˆ a ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ ve le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu g'a taˇ laˇ ve kaꞈ hk'e k'o hk'e nawˬ hui piˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma sha tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o hk'e g'a paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e te caˇ te dawˬ ve caˉ tehˬ ve caˉ caˇ chehˇ ve teˇ awˬ ha kaꞈ a ciˉ k'awꞈ htawnˍ feu a laˇ mehˍ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ comment te awˬ hawˉ suh te laˇ kaꞈ hpehꞈ a naˉ, nawˬ hui piˇ laˇ ve g'a caˇ g'a dawˬ mehˍ k'oˆ leh le, mehˆ hpfuhˇ maˇ htawnˍ tuˬ loˬ le, awˬ tcuhˉ te caˇ chehˇ ve hk'awꞈ nawˉ paˆ suh htawnˍ feu a naˉ oˇ hk'e ve le, ha lehˬ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ha lehˬ jaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e g'a k'oˆ leh k'ehˉ hk'e te hk'e te taˆ htawnˍ maˍ laˇ k'o oˇ ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le, Facebook fan page le Hai Laˇ hu yaˇ hpawˇ te leh le, Lahu Voice Thailand YouTube hpawˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Chi mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. ขอบันทึกก่อนนะ